Kibak alam nung. Lo chinine pu ke. Ha? Kroikre ponlo. Yo, pupe de. Bari, bari pulang ta chok ma ha. Lam la thire pheko. Lam na. Lam ke na mangne. Lam ke na mangne, tu kota mangne. Ya, iti tu ko tu ko. Rasupi nu tika ko, ni kilo bi gente. Na tu ma bi bi na. Lake asu le bang je tik te. Lake mahang la po pu ping ya ne. Laso alam ne kangsam riji alam kan. Ah, kali ya, kali. Samse, samse, samse. Samse. Pi matha ma. Kon ba thek ri ma. Oi, la kroi ke. Na kon ba thek ri, kon ba keduk ma chinine la kroi kre lake. Ni silo silo na silo silo ya. Mano? Non ko ani lai ne ta. Pilo lahai tum do. Choksi poti choksi lake. Pini ani si ko. Siya tadi ani samsi lo. Mungkin na video pa na. Bukan ta room lock sikit lang. Longki Timung apai aphan karjulo guys itum yo. Non ansi amunpi. Non ansi nangmunpi. Ha pini pen ke aso dokok nangdunpo ahut ke chepon thekthe. Me kai dutji pu kaningje. Ta pen bangpo, kibang thuipo pu anta longle set. An unta chokang kelo an anta. Oi. Ongkrok van nangkok, hadak hemari pi pachikrong nangkok pule, van village jok le. Korpo ta ho, pavanpo. Amena asopi dovek le mo, asopi aphan ta lason bipi pulote nangtum nangningjangjeji pe phe. Nangta nangbalang do pen son pholok pulote. Phopo lata. Phopo, laso hi, laso hi, phopo ne. Phopo ke. Nangmena nangsopi dokok le bang aso aning hon thekthe sarpi ke nangta. Phi pra chematha thepinsi. Bangso phalang do pidak ke akejoi pulo bo. Amena aso anta son phase. Ba thek ri lo. Dili na mako. Aja lipu ta chokpo nangke thilot lo do mesen pu ke latum abang ke jo. Da, la hala phone record do bo, laso phone nangpo. Tu nang ke do. Tu re pen he beheli ko son son mata. Nangso chepare pute ba lason kali dei. To, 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 la ningje suri ako. Aron di alam si nangchethan re pute. La mo boi dun long pe la. La he. Nang sin ne ji mati lam ke. La recording dun bom mo. Recording. Oh. Nena arju chulang dei. A-ong asopi do pu na. Kiba alam nung. Bo chinine pu ke. Ha? Kroikre pulo. Yo, bude. Oh. Bangri, bangri pula anta chok ma ha. Oh, lam la thire pheko. Lam na. Lam ke na mangne. Lam ke na mangne, tu kota mangne. Ya, iti tu ko tu ko. Laso pi nu di kang ho, ni kilo bi higel te. Na tu ma bi bi na. Lake aso le bang je tik te. Lake mahang lake po ko ping ya. Laso alam ke kangsam riji alam kan. Kali, kali. Samse, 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 samse. Na tu pi ma thama. Kon ma thek ri ma. Na ko ke. Na kon ma thek ri, kon ma keduk ma chinine na ko kri lake. Ni slow, slow na si slow ya. Mano? Choksi poti choksi lang ke. Tidi, anke latum vang-o le he dak ta arui rui ta dolo he, ke vangpo, netum ta thangthe jibon pu le he, mesen jibon pu ya le he, ke vang la, vang pusita kam hai ta nangklem kang-o lo mati di, ke vang long ko, nelitum ta la puriar an sita he di chehanglo, la nelitum aphan ante la neli lo mati, ke la than ta hang long ke chingvai dun le he ponoi pu ta toi dun ikpik lo, ke ponsi ponpe lo pinso si. Nelitum kari ke la neneng aphan ason thot si hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oi lo, ning ta keduk lo. Kedeng abang ke dengdir lo he, la konane son nun prong chot phe, athe mane ke pine mati di, atiriam halatum along he di, chepo-ok dundedet mati di, laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini sabuthang ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi he di, nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele, net masi avedet mati di. Phone ta lele lo, la anangtum ko-an ma nangkor la an cholo. Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam tok tak lak lak la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunglo, thelo dinglo. Ke aso mar, aso ke nangdat pi, nang ta un-elo pu. Netum le pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Aso ke. Ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dun lang. School la chetoi dun lang. Aso matric ke pass pi he. Pass pi. Ke pass pi ajoine ke la, keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji. Bongkrok. Nangli kethak unji. Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Neli sopi le thilo tame, vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining abang samsedet he. Ta ining ke pangsam bor-i pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi ason thotsi apran nang-en pinang pu alam lo. Neli sopi ason thotsi. Athe neli sopi ta inutvet, anke neli sopi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Lo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Lo lahai pai kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Me tha. Mana kisah? Tha sop tha ke chini de mane hala pu chethan sedet apot po. Laso Timung kang. Dak neli ke kevang nangkok ake. Mane dak ne neng ik lang pulo he. Horbong horthe nangpale nangji neng atum pulo he. Ante kosonlo horbong horthe nangpale ke jo suwa do suti do ke thek ke chokchedet lang bo neng atum pulo he. Ke, oh, choklo, ante nangtum atiri materam nangmandedet pu. Nangtum jongsi horbong horthe vanve te, Timung asor atiri teram nangmandedet pu pulo, ke nelitum ke. Ante nangtum nangthan aling lo neng atum, ik atum pulo. Ke nangtum jongsi van nang ante vanpo. Bong ko-an ma kevan nangji alang ta pulo. Pulo lake, nangtum nangpincham apchor de. Okeng alam, mane ne nangthan alam lo, dak ne neng nangpo alam lo. Ante mo chokchedetji ma neng siksak dakdedetji ma ho. Mo abong krok bongchin kevan ta siksak selo ma, siksak selo. Mo atirim nang, nangtum Timung asor atirim ateram, nangso amu nangmandedet pu ke ante van nangpo le he. Tente netum rong pen chingki lang. Suwa do suti do mo pon-edet na, ma ponnu pu atum abang nangthan pu ne. Mo nangchikhobor nang te ho pulo ke. Aphi rong pen chingvailo. Nubeng chingvailo. Oh, suwa dolang suti dolang apot nangtum ke van itum pon-e lang pulo he. Neli chinidunde lo. Lapulo de ho, neli chokche ke lapulo. Ne so aphan chipulo he. Opo, nang bi-eng angdeng pali duntha. Bi-eng angdeng pali duntha. Neta luhan jor chor apot angdeng pali duntha. Ke dak ne men abang aphan ta ne chingkilo. Lason phasi hoi jo, ta netum lopeng lomi chubilo. To, netum asomu lo apot lopeng lobi ta netum chubilo. Alopeng ajat ta netum chechak chibi chat chichar kle-etlo. Amat nang ke laso supi nangbu nangrenglo. O, ingtanglo, ingtangtelang ta. Ingtanglo. To ante ingtanglo pu tangke, o ne men, nang ta therang thakdun pute pulo he. Thakdun. Pu ante nang rong ako nalo. Ke dak hu be arong, arong men ta ne ke ningje ta thekthedet he. Amat nang ke lapulo tangke ne men, therang thakdun pame no. Ne so ta bi-eng angdeng pali sina. Bi-eng akut kejut lote nangtum chetong pu. Jongsi nang tahang duk te nangtum chetongvek pu. Pu ne ke lasi pu anchot. Ne apotsi lake. Halaso ke ha kecheng ne sopo aphan ne ke chepari dun alam lake. Ha ke kecheng ahut alam lake de. Kecheng ahut alam lake. Opo porhidun pame de. Neta luhan nangchor pichor apot porhidun pame nangji. Neta ho itum ta Timung asor ta itum duk ong lak ong apot angdeng pali duntha. Mo halaso ke ne nangthanji ho. Mo nang ong asomar ta do. Mo ne nangthanpo halaso ke ne la-an lo ke ne. Ne ke la mo pen nangchethan ateng ana lo. Ke la ana lo mane ansi ta chilolo pulo di. Chilolo pulo ke akhobor nanglonglo. Nanglelo, o koson ma. Jo avedetlo ta ho. Ke a-oso nangchikhorlo. Ope. Ne nangmunpi kemanji abang ke chilo ta ho koson ma. Itum ke chingvaipo pulo he. Opo koson ma ne ke nang, lahai ke nephan nangpamang, nangpamang ram ri ne ke ho. Kareng no koson lo ma. Pe khotona si itum ke kolok lo ma. Pe khotona si ke kolok lo ma po. Ne ke nangchinidetdet lo ho koson ma ho. Ope, ne ong atum ke pu hem chevanvek nang ta ho. Tum hem arbung chevanvek nang ta ho. To pu ante chevan nang, chevan ke ta. Nang ong atum pen ne chingki la. Nang ong atum pen nangpachingki tha to pulo he. Anke dak ne ong, a-ong ani atum aphan pulo he. Teron hem asong ma pulo, lalo pulo he. Lalo pulo, ante o-ik one atum. Lason lason nemunpi keson lo pu. Netum dak chevan nangji pu koson lo ho. Mo netum chevandet te. Nangtum pine nangpu ason avelo ma? Netum nangpuji ke, nangtum along ne hem ke ahok lo, ne chevanve pinlang. Ne chor pen nangtum ke, ne so pen pachorlo paloklo ke pulo hedi. Sitame non abang ke ne so ne mun mam lo, sitame piso so men hisap le ve nangpo atum chinghon seroi nang. Koson mate hang ne, koson kopai ne jo, di tum khora pen ko. Nangli hem le piso so men hisap le vedet na ne. Ram rong ta me neli ta nangchibor-idet pu. Nanglitum hem le. Me an pina pu. Ta dang ne ik ne neng tum kroikre. Chepon-oi te chepon-oi, chepon-oi te chepon-oi. Cheponpe te siksak dakji pulo mati. Anke mane tum ke nangther-ik ason lo ne kaphere khala ita sungrap pen mati jo. Ke ne ke thekthedet lo. Ke chepon-oi tang chepon ko. Vanvedet ke mane van nangji de la tap pedet ajo jo. Sarpi sarbura vang nangji pu anchot na mati. Lasi ne ke ne so aphan chevanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji komat ne ke jo lasi vangchot. Ne ke lapu-an nang. Neli rong ke, ha, Borkok Timung rong. Neli men ke Mansing Timung. Dak tuvi pen lo mo ke tu neli chor aphan ason he jo. Horbong bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hem a-dikra man medetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi nelitum bongtin bongkrok kevang. Lasi inut banghini aphan asai channel bongtin bongkrok thon nangji thon. Anke lasi nelitum dak kevang. Lama, tik ahut, kosi bang dak. Rengtik ahut mane nelitum lahai khobor longdun mati. Chinidun dai mati. Dak osomar dak pen si kachingki, hala pen kachingki pu neli ke dak khobor kelong. Neli ke dak puthek thelu neli. Neli ke ne sopo pen ladak bang kachingki dak chinidunde. Dak chinidunde. Neli ke la bang along la tiki nang tikidun varet lo, hoidun varet lo. Hun ta chingkidunde, hun ta ave. Neli sopo pen neli ke lason pini ne alam tho re chingki de chingki ke. Jadi the ibedan neli. Neli ke la hai tan neli ke jat tan neli ke. Neli ke pe neli ke. Neli jat ta pu ik thekthedetlo. Neli jat ta. আজি আপোনালোকে সংগঠন হৈ ইয়াত কিহৰ বাবে আহিছে এই গাঁওখনত? পোনপ্ৰথমতে মই সাংবাদিকসকলক মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আৰু আজি ইয়াতে অহাৰ কাৰণটো হ'ল, যোৱা সকলোৱে ছ'চিয়েল মিডিয়াতে দেখি পাইছে যে ইয়াতে জেংৰেং গাঁৱৰ ফুলনি ইয়াতে এজন জীয়ৰী তেওঁ আত্মহত্যা কৰিব লগা হৈছে। এতিয়া ইয়াতে আত্মহত্যা কৰাৰ কাৰণটো এতিয়া সকলোৱে ইয়াতে দেখি পাইছে। সেইবাবে মই সেই আত্মহত্যা কৰা কাৰণটো এতিয়া সকলোকে জনাৰ পাছতো যে সেই ল'ৰাজনকো আজি শাস্তি দিব লাগে, শাস্তিটো দিব লাগে। কাৰণ আজি কাৰোবাৰ জীয়ৰী, আজি কাৰোবাৰ কইনা ইয়াতে হেৰুৱাব লগা হ'ল। সেইবাবে আজি আমি সংগঠনৰ পৰা আজি আমি ইয়াতে আহিছোঁ আৰু তেওঁ দেউতাকক দেখাৰ পাছতে আৰু বহুতে ইয়াতে বেয়া এটা পৰিৱেশ ইয়াতে সৃষ্টি হোৱা দেখা গৈছে। এতিয়া চাবলৈ গ'লে তেওঁ দেউতাক এতিয়া চকুৰে দেখিম বা দৃষ্টিহীন অৱস্থাতে আছে। সেইবাবে মই এটা কথা মই ক'বলৈ খুজিছোঁ যে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা হ'লেও আমি মানে তেখেতৰ দেউতাকৰ কাৰণে সেই চকু ট্ৰিটমেণ্টৰ বাবে আমি তেখেতক সহায় দিম আমাৰ সংগঠনৰ পৰা। আৰু মই এতিয়া আজি মই ইয়াতে এটা কথাষাৰখন মই এতিয়া এটা মেছেজ মই দিব খুজিছোঁ মই এতিয়া উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীবোৰকো যে পৃথিৱীত থকা সকলোৰে দুখ কষ্টবোৰ থাকে। সেইবাবে মানে আমি মানে সেই কষ্ট বা সেই প্ৰব্লেমবোৰ মানে আমি কেনেকৈ যে এটা সমাধান কৰিব লাগে সেইটো আমি প্ৰথমত ভাবিব লাগে। কাৰণ যে এটা প্ৰব্লেমৰ পৰা যে আমি নিজৰ প্ৰাণ হেৰুৱাই দিম বা এনেকুৱা এটা আমি একচেপ্ট কৰিব নালাগে, আমি এনেকুৱা এটা বেয়া এটা। সেইবাবে আমি প্ৰথম ভাবিব লাগে যে আমাক সৰুৰে পৰা মা দেউতা ডাঙৰ দীঘল কৰোৱা বা দিন হাজিৰা কৰি পেলাই তেখেতে পঢ়া শুনা কৰাইছে, এইবোৰ আমি ভাবিব লাগে। সেইবাবে মই এতিয়া অনুৰোধ এটা মই কৰিছোঁ আমাৰ সংগঠনটিৰ পৰাও, যে যিমানখিনি কষ্টবোৰ আছে বা যিমানখিনি বেয়া এটা পৰিস্থিতিত হ'লেও যে এনেকুৱা এটা বেয়া কাম মানে হাতত নোলোৱাই ভাল বুলি মই ক'ম আৰু মই। কাৰণ মই আজি এতিয়া কাৰোবাৰ জীয়ৰী, কাৰোবাৰ কইনা হেৰুৱাৰ পাছতে এতিয়া পৰিৱেশখন আপুনি দেখিব পাৰে যে কিমান দুখতে আছে তেওঁৰ দেউতা। সেইবাবে আমাৰ সংগঠনৰ পৰা হ'লেও আমি সেই ল'ৰাজনক আমি শাস্তি দিব লাগে। কিন্তু আজি তেখেতৰ মা দেউতা আহিছে ইয়াতে, কিন্তু ল'ৰাটোক ননা কাৰণটো আমি সুধিছোঁ, কিন্তু এতিয়া কৈছে কি ল'ৰাটো বেমাৰ হৈ আছে বুলি কৈছে। সেইবাবে আমাৰ সংগঠনটোৰ পৰা হ'লেও আমি গাঁৱত যাম, যাই পেলাই সেই ল'ৰাক শাস্তিৰ বাবে আমি কামটো আমি কৰিম। সেই শাস্তিটো কি হ'ব পাৰে আপোনালোকৰ মতে? সংগঠনৰ পৰা আপোনালোকে কি বিচাৰে? সংগঠনৰ পৰা আমি ন্যায় বিচাৰিম, কাৰণ এজনী আমাৰ ছোৱালী প্ৰাণ হেৰুৱাব লগা হৈছে, সেইবাবে ন্যায়টো আমাক লাগে আৰু সেইবাবে আমি ন্যায় নোপোৱালৈকে আমি প্ৰতিবাদটো আমি ৰাখিম। সেই ছোৱালীজনীয়ে যিটো আত্মহত্যা কৰিলে, সেইটো সময়ত সেই ব্যক্তিজন ভিডিঅ' কলত আছিল বা তেনে দেখা অৱস্থাত গৈছিলে, তেখেতৰ ৰিয়েকশ্যনটো কেনেকুৱা আছিল? এতিয়া ভিডিঅ'খন দেখাইছে ইয়াতে, তেওঁৰ ভাইটিকে দেখাইছে ভিডিঅ'খন, কিন্তু ভিডিঅ'খন দেখাৰ পাছতে মই চাবলৈ মোৰ ভয় লাগিছে, কাৰণ যেতিয়া ভিডিঅ'খন দেখুৱাইছে তেতিয়া ল'ৰাটো হাঁহি আছে, কিন্তু সেইটো সময়ত যদি ল'ৰাটো যদি ৰখাব পাৰোঁ ভাল আছিলে, বা তেওঁ ভাল এটা ভাল ভাল কথা কৈ পেলাই তেওঁ কৰিব পাৰিছিলে, কিন্তু এনেকুৱা লাগিছে যে ছুইচাইড কৰোৱা, মানে ছুইচাইড ছোৱালীজনী কৰিছে, কিন্তু তাতে আকৌ ল'ৰাজনে প্ৰেছাৰ দিয়া নিচিনা দেখা পাইছে যোনটো ভিডিঅ'তে। এতিয়া ভিডিঅ'টো সম্পূৰ্ণকৈ আজি দেখি পাইছোঁ, কিন্তু ইয়াতে ল'ৰাটো শাস্তি পাব লাগে। ল'ৰাটো ক'ত থাকে আৰু? ল'ৰাটো ইয়াতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং বৰকক বুলি জনা গৈছে। আৰু আপোনাৰ নাম কি আৰু আপুনি কোনটো সংগঠনৰ পৰা ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে? মই, আমাৰ সংগঠনৰ নাম হ'ল কাৰ্বি আংলং Democratic women association আৰু মই ইয়াৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী চাং এ সিংনাৰপি।